Komunidade Língua Portugeza despede Padre João Felgueiras ho misa ne'ebé nakonu ho emosaun. Hafoin Padre João Felgueiras, misionáriu Kompañia Amigo de Jesus, ka Jezuíta, hakotu nia jornada moris iha sesta lokraik, tuku 5 liu minutu 30, ho idade 105, iha klínika ida iha Lecidere. No iha sábadu dadeer ne'e, Komunidade Língua Portugeza iha Timor-Leste halibur malu iha rezidénsia Jezuíta Taibesi, Dili, selebra misa despedida ba Padre João Felgueiras. Iha omilia, Padre Venâncio Pereira esplika, Padre João Felgueiras mak ema ida ne'ebé iha espiritualidade kle'an, no nia mate akontese tuir hakarak ne'ebé nia hatete dala barak durante moris. Para mim, és uma pessoa de civilização e moderação. És um homem convertido. És um construtor de pontes. És um apóstolo de coração. És um homem peregrino fiel. És um amigo que acompanha com o Espírito de Jesus. Todos nós somos amigos de ti e amigos de Jesus para sempre. És um pai que orienta. És um avô que dá sempre bons exemplos. És um sacerdote missionário jesuíta que traz as almas do povo timorense no teu coração. Em ti, Padre Felgueiras, Timor-Leste e Portugal encontram-se. Em ti, querido Padre Felgueiras, a humanidade e a Igreja unem-se. No teu coração sente-se a presença da Igreja e da humanidade. Na tua presença sente-se uma nova energia e um profundo amor. Na tua história compreende-se a presença de Deus. Nos teus lábios escuta-se sempre o testemunho de um entrego total. Muito obrigado, Padre Felgueiras. Que Deus te receba na plenitude da vida eterna e te conceda alegria sem fim na sua presença. A tua missão entre nós permanece como testemunha de fé, esperança e amor. Somos amigos de Jesus para sempre, amigos de Jesus para a eternidade. Grande abraço, meu patriarca João Felgueiras. Hafoin misa iha oportunidade ne'e mós, Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, Duarte Boué Alves mós hato'o ninia omenajen ikus hodi lembra katak nia hasoru primeira vez Padre João Felgueiras iha setembru tinan kotuk, no nia parte alegria ba simpatia ne'ebé simu husi misionáriu ne'e. Embaixadór mós rekorda aniversáriu ba tinan 105 Padre João Felgueiras, bainhira entrega karta husi Prezidente Repúblika Portugal, no bensaun apostólika husi Papa, no vizita ikus iha ospitál antes Padre João hakotu iis. Ontem fui ao hospital, à clínica, naturalmente o senhor Padre João Felgueiras já estava nos seus momentos finais, mas também guardarei sempre com carinho aquela meia hora que passei ontem também, estava o senhor Padre Venâncio, naturalmente, e com alguns amigos em que estivemos no quarto do senhor Padre João, ontem à tarde, a rezar, sabendo todos nós que estávamos, obviamente, a aproximar-nos do momento em que o Senhor o chamaria a si e, portanto, todos tínhamos consciência que esse desígnio é insondável, mas sabíamos que, naturalmente, por força da natureza, estávamos a minutos ou horas de o ver partir. Se calhar o de ontem à tarde é o que guardarei no meu coração com uma memória mais impressiva, uma memória mais forte, porque foi de facto muito marcante, foi muito tocante ver ali o Padre João, que víamos, sabíamos, estava já numa situação de enorme debilidade, mas tinha ali os seus amigos, tinha ali os seus companheiros, os seus ex-alunos, os que estudaram com ele, os que estiveram com ele no seminário, estudaram com ele no seminário, muitos dos que o acompanharam nos últimos anos, a Helena Rosalina, que o acompanhou também com imenso amor e dedicação. Mas é também, e termino mesmo com isto, para aqueles que são crentes, um momento de fé e de alegria, porque sabemos, e penso que todos os que aqui estamos temos absoluta, firme e inabalável certeza que neste momento em que aqui nos encontramos reunidos, o senhor Padre Felgueiras, João Felgueiras, estará de mãos dadas com Deus no reino dos céus. Padre João Felgueiras dedika nia an liu tinan 50 ba povu Timor-Leste,